Tiga. AHC 871 dilengkapi dengan tombol multifungsi yang dapat difungsikan untuk kontrol dan simulasi tes. Di antaranya adalah sound control switch. 1. Disconnection sound untuk mematikan suara buzzer di fire alarm control panel pada saat terjadi trouble. Main bell untuk mematikan buzzer pada fire alarm control panel pada saat alarm aktif. Oke. Bentar. Ya. Area bell untuk mematikan bunyi alarm bell di lokal area. Simulation switch disconnection test untuk simulasi jalur instalasi terputus. Fire test untuk simulasi mengaktifkan alarm dari fire alarm control panel. Baterai test untuk mengetahui baterai masih berfungsi dengan baik. Signal switch yang pertama yaitu signal transfer untuk mematikan transfer sinyal ke integrasi sistem. Accumulation untuk mematikan accumulation atau jeda waktu 10 detik di fire alarm control panel. Reset switch yang pertama yaitu auto reset switch untuk memposisikan panel pada posisi auto reset. Panel akan otomatis mereset jika indikasi kebakaran telah hilang.
keseluruhan sistem pada fire alarm control panel. Terima kasih sudah menonton review dari kami untuk produk Horingly AHC 871. Jangan lupa untuk subscribe dan like-nya ya. Untuk informasi lebih lanjut bisa kunjungi di website kami www.bromindo.com.